Honda, Bang. Honda. Mokasih kawan-kawan yang alah klik video ko. Video ko ndak akan mulai sebelum kalian klik tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinyo. Kalau lah sudah, video ko akan mulai dalam hitungan detik. One, two, three, lego. Syuting, Wak. Syuting Bad Boy. BTS Bad Boy. Ndak BTS yang opa tu yo. Behind the skin. Wah. Bahasa Inggris tinggal baliak banda. Si minyak awak gaya, lihat style-style lah. Si minyak mau ibu ya. Si minyak tangah. Si minyak tangah dah. Gagah-gagah, sapatu. Si minyak 5.000, ah, beko dibali lo minuman 10.000. Dak modal lah, sumpah lah. Sayah, sayah, sayah. Urang corona syuting, ang. Hah? Urang corona syuting. Bad boy. Kedokteran. Siapo ambo tu? Hah? Skripsi untuk syuting Bad Boy. Apo? Alat kelamin. Alat kontrasepsi. Suci mana? Suci. Iyo, nonton ni, nah. Aduh. Ah, suci. Cuba ya. Eh, diharapkan tegak aja, Pak, ya. Virus corona kalau dibiarkan lama-lama, kerja dia tu. Bahaya dia tu, ya. Kamu di rumah aja, biar aku yang di rumah. Bawa alat. Kontrasepsi. Suci mana? Meriam, Arjuna berubah. Hilang, hilang dede yang dulu, yang pagi. Oi. Hilang Randi yang dulu hitam dekil tapi Suci suka. Berganti Randi yang gaul yang doyan ngucapin anjay. Papa papam. Cuat. Papam cuat. Papam cuat. Boleh keluar asal di dalam. Ah, iko ko, apo? Bodyguard bad boy ko. Tukang uruik. Tukang uruik. Ya. Tolong hidupkan kendaraannya, ya. Tu pisang namo tu. Bad boy kuat, bad boy kuat, bad boy kuat. Bad boy kuat. Bad boy, oh, strong. Bad boy strong. Bad boy anti fuckboy, nah. Bad boy, bad boy bukan fuckboy. Tapi di anggota bad boy ado fuckboy. Waang. Waang ado. Ah. Ado ni tu, good boy. Good boy. Good boy. Iko ko fuckboy asli ya? Baiklah. Tu sia namo, Bang? Hah? Tu. Tu, anu, sad boy. Sad boy, ya. Bad boy panjang je lah kati syuting, ai. Kamal syuting ko, di Singaka syuting ko. Singaka, cak mana? Singaka. Lagi aku kaki kaduo. Tampek ado nak sabian namo do, tigo malam sinan kan. Tampek lahirnyo bad boy. Bad boy lahir di plastik. Eh, ndak ado doh, malah ado dah. Nah, dulu, dulu. Oh, dulu. Kakak aku sama dia dua. Pencitraan lah, nak do bad boy, bad boy anti banteng-banteng. Ayo, Kak. Fuck pencitraan. Nakal tapi tampan. Ih. Jijik dan. Oh iyo, jan lupo nonton film Bad Boy Part 2 yang judulnyo Pendaftaran. Ini salah satu teko skripnya, dibocorkan. Jan, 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 jan. Kosong. Eh, kosong. Ndak, nyo bisa, nyo bisa dibaco, tapi pakai cakra, cakra tu, cakra Kyuubi, ado urang beriman lain bisa baco. Cakra Kyuubi bisa baco tu nyo. Ado urang lendo lah, bagi ya. Alilo. Aduh. Nampak? Eh, sanang nak cinjang. Sanang udah di rayo, ah. Atau kambia mo ko? Kini di ma ko? Di Pulau Kelapa. Pulau Kelapa. Kita jauh, kita pergi main, eh. Sekarang kita banyak, itu tempat banyak, banyak, banyak kelapa. Polis, polis. Ah, ko tapo mode coblos-coblos. Saya diberitahukan kepada seluruh masyarakat Kota Sungai Enim untuk tidak melakukan kegiatan di luar rumah. Karena virus corona ini tambah didiam, tambah bahaya dia ni ya. Manga kalua? Ah, kita untuk memberitahukan. Oh. Kepada seluruh. Awak cuma sekedar syuting nak. Sekedar syuting. Yang tidak berkepentingan harap hidup. Disapa, guys? Wah, teh ko banyak bangai, tapi ndak ado bukik nak. Bisa batapa. Sungai Akah tu lah. Itu taka di puncak, Pak. Puncak anu, Pak. Taka dakek Painan tu puncak apo namo? Tak tahu dah, ngarai siano. Nah, entahlah, iyo nak. Iyo nak mungkin nak. Oi, jadi kami sudah syuting. Icak-icaknyo di Bukit Langkisau. Kami syuting tampek angker. Sampai kami pernah buat konten di siko. Kami lah ado buat konten siko dulu. Kuburan Belanda. Oh, ndak, kuburan Belanda apo? Siko lewat hargai lah urang maning dang. Weh, paku amak den, paku amak den, paku amak den. Ah, tu. Bila tayang Bad Boy ko? Tayang sudah video ko. 2 hari sudah video ko, yo? 2 hari apo sahari? Sahari se lah, nak. Sahari. Bia nak lamo nonton. Waang tu medit nah, den ndak. Hah? Oh, paku amak den, paku amak den. Tu paku amak den, oi. Hop. Tu paku amak den lah. Ambiak cari urang mesum lah. Kama cari urang mesum, Mak? Hah? Kama cari urang mesum, Mak? Tapi tu urang pacaran. Kan corona nyo pacaran nyo. Anjing. Ndak, tapi dang den baco artikel di sebuah artikel. Iya, namo dang tu. Ah. Cara menghindari virus corona adalah ngebrai dang. Ah, picayo ang tu? Ma picayo ado ngebrai. Tapi aduh. Picayo, tapi picayo yo. Nah. Tapi nyo banyak virus dalam tu mah. Senai. Selebel. Terselebeng. Eh, terselubung. Terseleboeng. Terseleboeng. Ondo ilang gitu, bah. Bahalai. Ado ndak tahu den doh. Dah badi dah. Oh, iyo, nak. Gaji tu, Wak. Wih, 2 M. 2 M. Iyo, ilang mah. Manda, Bang. Siko tadi ah. Manda. Oh, tu nyo. Bibong. Klik back. AdSense. Rokok mah. Rokok mana? Terang lah. Mah rokok. Terang lu. Wah. Kenapa, Bang? Tak iya. Tahan dulu ah. Eh, baliak ka vlog. Oh, ni ciek. Weh. Dah, curang. Mak. Mak tu. Tak ada lah. Apa karajo ang, weh? Tak ada. Tak ada rokok dah. Habis. Iko apo? Vlog syuting. Lah mulai ko. Syuting dah. Oh, lah mulai. Syuting dah. Yo, syuting. Ye, syuting. Syuting ah. Oh, BTW den yang pamer tato baru den. Dari pungguang, dari pungguang. Yang pistol bunga, masin tato pungguang. Awak, awak, awak. Oh, iyo. Untuk video. Video apa? Video porno. Oh, kami berdua. Oh, iyo, untuk cewek-cewek nan jomblo, kami sedang membuka lowongan. Hati yang tersakiti. Bangsat, boy. Aku masih, weh, galak. Weh, beko copyright nak. Nah, awak manyanyi mah. Manyanyi ria nak agai doh. Di samuik. Ayo, kami di video kali ko, ndak kami baduo se doh. Ado. Kecek kami ngebrai nge. Ado. Duo lawan duo lah. Keceknyo double deck, double deck. Ih, double deck, anjay. Threesome guy. Iya. Big tits. Big tits. Big tits. Big tits. Yang Iyo, nak. Apa lah, tapi yang ancak tu amatir, amatir Indo. Ancak lah Sukmom Slang. Eh, ndak, amatir Indo di kos-kosan. Beuh, mantap, anjir, bahaso Indonesia. Ah, utak mesum. Cabul, anjir. Mesum. Full minyak, ah. Ndak ado gai ko doh. Eh, kijang, ang. Ndak ado gai minyak den. Weh, tapi bali. Oh, sengok lai. Oke, kawan-kawan. Singen ko dulu vlog Sampis of Bad Boy. Oh, yo, namo. Kini judul vlog kami Sampis of Bad Boy. Nah, B vlog, bad vlog. Bad vlog. Sampis lah. Sampis apa? Sampah. Aku sampah. Sampis vlog. Sekian dulu video Sampis vlog kami. Sampis is bad. Masih ingat tak? Salam kedamaian, salam peace. Salam ampek.